Tabuk to kwbangma Facebook rokno hack rok wng tongo, social media o belai no viral rok wng tongo. Facebook hack wngo, hack wngna bagwi bui kwbangma OTP rok nahara hinwi nini password jesa phano man tong, bo password man tong phano, nini number bo man tong phano, bo password bo man tong phano, nini Facebook no kebo login khai manglak. Bo login khaina naikheno nini oro swkang OTP phainai, abo hai bahai khe khainai kebo nokni Facebook login khaimaya. Jodi khaina muchung tong khe norok mo video paithak jora twi naidi. Tei miya bo ano saka ang live nukjak phuru ang rwngya kho khai phunukdi hinwi, baksa bo rwngna, aboni bagwi ang o video o norokno bahai khe Facebook ni khai sanai himdi bahai khe khai nailaiano. Puila swkang norok o jaga Facebook o hapdi, Facebook o hapkaino norok o jaga kinaro click khaidi, o kinaro click khaikhe norok o jaga setting ni logo nuknai, setting ni logo click khaikhe norok o jaga See more in account center hin nuknai, norok o jaga click khaidi. See more in account center click khaikhe norok o jaga password and security hin nuknai. Password and security o click khaikhe norok o jaga two step authentication hin nuknai, norok o two step authentication o click khaikhe, authentication o click khaikhe norok o jaga norokni bumung nuknai, norokni bumungo click khaikhe norokni o jaga password ridi, norokni Facebook ni password, password rikhe norok o jaga nugwi thang, norok aphuru khe o jaga SMS or WhatsApp hinwi tongo, norok o jaga ridi, o jaga riwi norok o jaga rimani karon hinkhe jekunu borok norokni Facebook password man tong phano khulokna naikhe hinkhe bo khulok manglak, nwng o jagani OTP naharwi bo bini o jaga riyasa khulok manglak, aboni bagwi norok SMS or WhatsApp o ridi, o jaga rikhe norok o jaga next ridi, next rikhe norok o jaga phone number rimani jaga nuknai, aphuru khe norokni je OTP phainani o phone number no ridi, phone number rimani pore norok o jaga next ridi, next rikha hinkhe norok o jaga OTP phainai, o OTP no norok o jaga fill up khai ridi, fill up khai rikha hinkhe norok o jaga next ridi, aboni pore norok o jaga done ridi, done rikha hinkhe norok o jaga mohai nuk thangnai, jodi mohai number ri kai thangkha hinkhe nokni two step authentication complete wngkha, norok tei kebo khulok manglak hinkhe hambai jotono.